Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Di sala 1962 li taxa Qudûrbek li bajarê Qamişlo hatiye dinê. Hezkirina îna ji hunerê re dest pê bû ji şêwekariyê. Karê berberiyê jî kirî weke berber. Hezkirina wî ne ji muzîkê re jî dest pê bû dema ku berê xwe da alavên muzîkê, amûrên muzîkê weke tembûr, bexleme, biziq. Hij strana dikir, dengî na jî pir xweş û cuda yê. Û ana jî em ê em ê di nav xelekê de jî behs bikin ku hinek gelek hunermenda jî behsa dengî jî kirî. Berê xwe da helbestê, bi taybet bi taybet helbestên stranî yanî em bêjin wek em bêjin şi'r ğînaî û bi gelek zaravan helbest jî nivîsandine. Û dûr û kûr derbasî hunerê bûye û di nav wana de jî berê xwe daye di rêzefilman de jî beşdar bûye, di filman de beşdar bûye, di kurtefilman de beşdar bûye, di şano de jî beşdar bûye. Hunermendekî balkêş e. Bi rastî hebûna îna jî hebûneke cuda ye di nava me de. Mamostakî hêja ye. Enerjiyekî pir mezin dide mero dema ku mero pêr têkiliyê dike, mero jê hez dike, mero jê timî ken li ser devê mero yî, ser lêva mero yî. Ciwan e. Rihê wî rihê ciwana yî. Hunermendekî top. Mêvanê xeleka me îro mamoste. Adil Murad ملقب ابو عبده المكحل. ابو عبده المكحل. ابو عبده المكحل هلا هلا وصلنا. نولو ايش بك خيو؟ ما خيو ماشي. شو مسلاته ولهجة الحلبية؟ لهجة حلبي نه لهجة حلبي تني براسي لهجة چ لهجة از گذارتكم كيف هم جرتي؟ نه ابدا. بيتر بيتر لهجاتي عربي شو لو بيتر تدكشيني ولو؟ بخدي از حلبي راسي نه حلبي والله وطبعا لبناني كيف هم جرتي؟ لبناني كيف اي نعم كيف هم لبناني تي براسي جي. شما نافي تبو؟ كل لهجة شما نافي تبو ابو عبدو المكحل شما افنا في الخكر؟ سلام سلام. اولا از فعلا از بابي عبدو نبي عبد الرحمن نبي لو اجا ام اختصار دكن ام ابو عبدو عبدو او اه المكحل اويش غيب از انا از بيجم اب اول جار از بيجم و يجل ما جهدار دك نه بيت حسن براسي بله آه دي كان مده الشعب كلكري بو تمام يعني يقولوا رشبو يقولوا كلكري مجان كي يقولوا كلكري والى اخره اه حتى باش بوبوم جي بوبوم ازجام يعني وقت عمري آه الرشد يعني وقت جن عمري اه نعم آه فكيف هم فيغو جهات اب نافي يعني لقب المكحل مداني ابو عبدو المكحل ايوه يعني الشعر كي ذاتي نم از. Em ê ana behsa van tişta kişa bikin mamoste. Em ê ana behsa van tişta kişa bikin. Ji ber em behsa diyodrama dikin, em behsa şano dikin. Ka em ê di nav re wextan behsa şano bikin, em ê behsa tiştekî di bikin. Em behsa şano behsa tiştekî dikin. Wallah yanî yanî nîqaş wê wê dirêj bû wê xweş be. Ka em ê bêjin destpêka wê nade. Ji ber te berê xwe da hunerê û hezkirina hunerê li ba te çêbû. Belkî dema şano te berê xwe da şano belkî ne diyar be, ne xuya be li ba te. Û te kengî çawa kir û te çilo kir, te ew kir. Bes te berê xwe da mesreh. Berî televîzyon. Berî ana got di rêzefilman de kar dike û di filmên de ana got kar dike. Ji xwe di rolên sereke wek dibêje ji ber rûyê te sînemayê ye. Karîzma li ba te heye, hebûn li ba te heye. Na yanî bi rastî ev aya nerîna derhenera ye. Yanî ana derhener dema got te yanî hilbijartina kesên wek te dikin helbet nerînekî hunerî lê dinerin ku karîzma heye, lûkê te, porê te, staylê te û û a herî muhim û giring jî hundirê te hundireke hunerî ye. Ez ne wesf didim yanî kesê nê ku me dişopîne û te nas dike vî tiştî zane. Yanî ez karim vê bêjim Di mumkin e tu derkeve ser dika şano bê ku tu bê ku hîwar hebe tu şanoyekê pêşkêş bike. Bi hebûna xwe. Hîwarkê cem xwe çêdike. Irtîcal. Tu ji ba xwe derbas dibe çêdike. Yanî ne bi belkî evaya pirsekî muhim ez ji te bikim. Sualek muhim. Eno fenan ne ku dewra xwe hafiz bike û derkeve ser dikê. Ne, fenan ne in walla ra ji wê wê nesîhanê hefz bike û derkev ser dikê ya pêşiya kamîrê wê nesîhanê hefz bike. Fenan çi ye? Çi çi sîfatê fenan in gorî nerîna te? Kem mesel ha, kem mesel. Ser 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 Ana te qala diwar kir û ser xeşetel mesrah ser dikê yanî Adeta min e. Yanî ana maşallah hîn muxricîn cem li vir henin, hîn wek bêsax in û nemirine. Xwedê Teala emrê wan dirêj bike. Erê wela. Giş zanin ga dikevim mesreh û ez dixwînim illa ez derkevim xaric nas. Xaric nas leyse selben ji qewla zimanê erebî me leyse selben. Yanî wextê ku ez dikevim dikevim xaric nas de. Bêtir te alîkariyê dide. Nefsa nefsa mewdua bi zat e. Welakin xêr kelîmat xêr gotinê ê go ê mixric gotî bes qûl hay hal kelîmat ha. Ya xî ma barf el qûl el kelîmat. Bidî qûl kelîmat nefs el hekî bes bi xêr bi xêr kelîmat. Belê. Yani wilo Siyaqekî. Taban biborîn em ez erebî Na na xemnak muşkiletê ne mamoste rehet be. Spas. Ez erebî çik dikim ji ber me mesreha me destpêkê erebî bû merkez erebî merkez seqafî erebî me li wir mesran me dîn şebab wê çaxê ana Navenda Mihemed Şêxo. Navenda Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê be. Belê. Tamam. Fe Em ji xaric nas em derdiketin hewayeta min yanî. Te fêm kir? Erê wala. Cana mişkila ji te çê nake? Belê. Meselen. Belê. Carekê mişkilak mir çêbû. Mişkilak mir çêbû. Taban ev gotina xwe ez dibêjim mişkilak mir çêbû û xesben enê me divê ez xaric nas derkevim îca. Subhanallah icit û Allah caba yani. Eywa. Cakê mesrahî me wilo qediman Wala cumhur keniyan. Keniyan xeyo kenê yekî mumeyez bû. Subhan ji Xwedê re wilo guhê min çû alî de. Min jî mirê nerî kenê wî na wilo mumeyez e. Ev kî ye vê wilo dikeniyawo? Yani gelkî gelkî mumeyez bû. Ne eno gelkî. Min jî mirê nerî. Mesrah Sewanî, zemen, kêm, piçkî zêde neşaz e. Tu çû, çê nabe, tu dişkê. Divê tu bi wê dema te re yê. Evet. Emom min lê nerî û ew kenê ne min xwe ji bîra kir. Û ca subhanallah hat bîra min kuro ya Adil tu tu mesrehê tu dimeselîne. Ez vegiram ez wek bê ez şiyar bûm yanî. Eqel min sewanî ha. Subhanallah. Rabû me hevala xwe Allah yizkire bil xêr bi iznillahi teala Xalîda. Navê Xalîda bû. Sekiniyê û rabû min rabû min lê nerî. Ne hayê wê jê tê zê çi bêjim jî. Mubaşir min got bine tu neherika. Çê nav tu biherike. Ez dora wê jî çûm ev hemî cem e. Wilo min wilo nezra kulum lê nerî. Eywa min got wek xwe bimîn. Ez ê ana vegerim. Heger min te dît tu tilebitî ya wêrê kir. Taban îca bi zimanê erebî me ev got. Ez çûm pişt kewalîsa wê çaxê Ehmed Şwêş mewcûd bû. Allah yizkirek bil xeyrî Ehmed Şwêş silav û rêz ji vir heta ba te. Derhenerê şanoya we bû. Te ji mir berî berî ke em xelekê dest pê bikin te got nava ji mir nebê sala ji mir nebê ji ber nayê bîra min. Tamam. Nayê bîra te çi şano bû? Navê wê. Kîjan salê bû? Sal Xwedê Xwedê hema. 80 de bû? Na. Na. Notî de bû? Ber notî wan de rabû. Belê. Ji ber berî berî notî na piştî notî tate û tisîn evaya tê bîra min. Ya tate û tisîn bû ya erba tisîn bû filmek hebû sînema ketibû mehrecanê tevanî bîra me wilo got. Muxricê wê Ustaz Mahir Gedo bû. Film Erebî bû. Feqet taban qita xas bû di sînema Kurdî. Sahîlî Cîhat. Ev ev cîhat temamen. Ev aya ji Şamê teswîr kirin heta bi Eyn Dîwerê te fêm kir û em jî kê taban em pêr derketin Ustaz Mihemed Enwer Mihemed û Ustaz Ridwan Mehmûd Adnan Ebcelîl û Fawaz erê rast. Ebeden hemû mumesilîn civandin û em çûn me dimesilan diware. Van temsîlatê me di eyamê wî di yanî li cem wî na em kombarsiyat bûn. Wilo yanî elhamdulillah. Fe Çû kewalîsa? Çûm kewalîsa Ehmed Şwêş, Ustaz Ehmed Şwêş ew Ebu Atif hat got te çi kir? Yani لك شو سويت يا عادل؟ يا اخي مو لا رجاء لا تحكي معي. منما منما مخرج ناس كم كس ما ناس كر جبر ازي بهتكم بيشا جمهور كي دور حفصت حبيها هنا حفصت وتشتك ازي بهتكم رابو مم كرسي كش داقرتي وتب ممراتي وا يعني مكو مر شغل از جهام كو از هاتم بدي ما كيشا والله العظيم نعم بله. حماه من عشق المسرح من عشق الفن ما ادواري هدو حافظ كر أيوة. ابدا اي شخص دور عم حافظ كر رابو مباشر قلت هاي فلان دري يعني هنا ذاك بنا وتقال تمام مقرت او ناس مقرت و تفقريا تفقريا جم خالدة تفقريا جم خالدة اه اتفقر تتيك نص دي نشازه راست. Ji wê çaxê ez fikirî ma min got çê nabe tu mubaşir te her ti têkev nasê. Te cêr gotî o tu bila bite. Sedvê tu lezaq bike bikemile. Aha. Ev haya taban ji cem me wan sala hîn. Efu ez derbas bûm nefsa herekê ez wilo nefsa ew çîka xwe nezra xwe wilo min got ka tila bitiye. He, ez binerim. Dîs ez wilo piçikê fitirîm. Min got tu nelebitiye. Bravo, أحييك أنت رائعة جدا. برافو. لا تتحركين بعد. Ev gijbate ji bo ki tu têkeve. آه. أين أين وصلنا؟ فصحى فصحى Belê. لم تتحركين بعد. آه. أين وصلنا؟ أوه لقد وصلنا إلى وبط بط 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 ايوه إجا كتب نص اها اها تكر وك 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 ام بيجي نقولوا عفوي الناس وي عفويه على اساس من يعني هاي جمهور في بحثه وقش او خديك كني مميز ولا بتري مكر يا سلام وديو يا سلام اري والله ما مستا انا أحلى أم- شيء ام بمرك. بحثا شانو كنت كامي امي انا بحثا شنو بكن بس امي بشكي دواري شانو امي بشكي امي بعمقن امي دور بحثا آه، هلبستا بكن وبحثا بلي صعب. آه، جوجا ام بيجن مش غيري ما مست احمد شوش الله يسلمك گور تێبیراتە دەبکەی درجە کارکردی وەک مخرج. خدي مبقر كره يعني ده ايامي ما دوي چاغي ما بحماره بحمام مخرجانا مخرجين یعنی زبین بیراتە مەسەلەن بۆ بی بیراتە وك سمير شو تب سمير وشو شغلي أوه الله يذكره بالخير رائع جدا سمير إشوا أز بأستاذ أنور محمد شغلي أز ب. Tirat Xelîl Allah yezkuru bil xêr niha li derve ye. Xwedê Teala emrî dirêj bike inşallah. Tirat Xelîl. Tirat Xelîl nam. Ew jî kê Kurd e li efû taban em hemû birê hev in. Kurd e ji Û bi zimanê erebî şano pêşkêş Taban Tirat Xelîl. Tirat Xelîl û heya ana heya ana ew ew mesrehya wî jî tê bîra me navê Eşehiyê bû. Eşehiyê. Eşehiyê bû. Tamam. Û dora min jî tê bîra me navê wê. Ez pê Resam Konstrêl bûm. Resam Konstêl. Konstêl. Maşî. Eywa. Wilo taban çîka me eskerî bû. Ansibû ewelen burc keza hirasa û keza wilo ez însankê wilo wilo cembazî bûm. Wilo hopa hopa papa wilo. Tênê kir? Ansibû ewelen keza burc hirasa keza wilo me me evê yanî van eskera me wilo wa dielemand. Yanî wilo bikin wilo bikin. Tamam. Ustad Tirat Xelîl mamoste Tirat Xelîl bi xwe muxricê me bû ê mesrehiya eva şehiyê bû. Tamam piştî Tirat Xelîl Ustad Semîr Îşûa ewî jî şehiya dî çêkir. Sah. Nefsa wê şehiyê. Weceb. Ez an tê çi bêje. Berî dibêje ez ê bêjim. Şehiyê wî jî çêkir. Tamam şehiya vî û a wî Hepkî temyîzik hebû bes welakin yanî tu nikarî ji kelîmata here. Kelîmat zehmet e ji ber qisset e. Ew kelîmat qisseta wê ye. Xeta dramî yek e. Xeta dramî yek e. Tamam. Îca piçikî wek bê telwînik dida, rengek dida eno ji bo ixrac rengê ixracê min bi yanî bêmane. Te fêhm kir? Û bravo ji her duwarê jî. Te fêhm kir? Ustaz Welîd Omar me bi wî jî kir camêr me qediman temêm kir û. Şanoya mamoste Welîd li tê bîr hat? Bi Xwedê evaya te ji min bê ji ber e ti ji me re bû. Tê bîr hat? Em lîstikvan bi hevdû re bûn. Erê bi Edû Şab. Bi Xwedê ez nizanim. Navê çi bû? Edû Şab. Edû Şab? Em bi hevdû re bûn. Allah yqetil hel edû. Em çi edû bûn? Erê 2013 bû. 13 bû? 13 bû. Erê yê navê nizanim. Ne rast. Şerefa me nizanim. Belê. Ê me beliya te dinê. Ez bi xwe adetik me heye el efû. Yanî ez tişkî mesreh e. Film sînema ye. Rêze filmik bi. Min xelas kir. Li cem me min ji bîr kir. Ew îşev ji wê nema. Te ez ê pirsgêj te bikim. Et em. Kerem. Tu dibînî ev tiştî han rast e ya na? Sitan miyê miyê rast e. Çima? Ez ji bîra dikim ji bo wextê ku şexsî bê bîra min an ji mir bê wekana mesela ana filmik me heye em ê çêkin şexsî dane min. Fe ew şexsiyatê ku min ji bîr kirin ji bo wextê ku ez ez bêjim ez herekê çêkim ez wîna neqelidîm ew Ebû Ebdulmukehel êdî ez mesela filmê rêze film dibe rêze film ke na na gotina min e gotina min e. Belê. Di vî filmê hanê de ez gozê çêkim ez teqlîda wî kalo nekim. Kalo Hesen. Kalo Hesen çû. Îşê me cê tune. Te nê kiribe. Ji bo ez tim ez bîra dikim ji bo ez tişkî bikim. Aha ev yanî. Mamoste ka em ê berê xwe bidin masa. Masa şano. Wê dikê tawla keyî. Dike yanî. Erê wê dikî. Dika şano. Mesrah. Ji ber kê ez bêjim kêfa te wilo ji wilo dixwaze wilo pişkî rûnê û destê xwe dîn ser tawlê. Û têkev cewkî fantazya û ronahî û tarî bû nizanim çi kêfa te ji va ji war tê. Xwedê kêfa min ji te jî tê û kêfa min ji tawla te jî tê tawla a textikî wilo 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 Kêfa te ji va xorta jî nayê. Şixulê berê ye ev tawla we. Tariya wilo. Wilo ez eşqa ez hiç tiştê berê dikim. Ne. Erê walla. Erê bes camê qehwa kê wê de kê ji te bînin tê wê qehwê kar bive xwe. Xwedê. Qey em ê bîn pêşiya te tu vexwe ve nexwe em ê avê ji te bînin wê dekê. Em ê li wê dekê avê ji te bînin. Ala rasî çi bezê xem nake. Ne. Xem nake mişkile. Kerem mamoste li wê dekê tamam. Kam ê rabin. Ala rasî spas. Xwedê ji we razî be. Mamoste wek me da diyarkirin ku te berê xwe da hemê cûreyên hunerê, şêwekarî, muzîk, dengbêjî, helbest, ji ez ê vana ji te re bêjim belkî te bi erebiya te, kurdiya te yanî te berê xwe da şi'r, te berê xwe da ezif, te berê xwe da hilaqa, berber, te berê xwe da şano, te berê xwe da her tiştî. Çi tiştê ku te jê hez dikir, te berê xwe dayê. Te xwe jê qut nekir. Te xwe jê jî qut nekir. Te berê xwe da helbestê, helbestên stran. Yani em bêjin wek şe'r xînayê. Ana heta te te şe'r erebî jî dinivîsand. Bi zaravên Libnanî, Misrî, lehcatin din nizan bi yani bi lehcatin yani ne Furatî. Misrî, Furatî, Libnanî, Kurdî, bi erebiya fusha, taban şorşgerî daniyê, evînî yanî Yekî çîrokek wî hebû mesela ji mir digot digola vê qisetê ki dikarî bike şe'r baş e. Min lê guhdar dikim min datanî. He. Taban eger ji te re bêjim helbestekî, şe'rekî erebî bêj. Mesela çi bala te hebe. Ez ê dixwaze ez ê yeka Libnanî bêjim û êdî zê perça perça bêjim. Tamam dibe. Serbest e. Kerem. حبيته ما بعرف ما بعرف كيف حبيته حبيته ما بعرف كيف حبيته كل ما بشوفها بقول يا ريتها يا ريتها بتكون حدي وخلي الشتوية بالصيف تشتي غير أنا والله ما بدي حبيتها ما بعرف ما بعرف كيف حبيتها دوختني بجمالها دوختني بجمالها صرت مجنون كرمالها يا الله يا الله يا الله شو نيالها هالجمال شو بيحليلها حبيتها ما بعرف ما بعرف كيف حبيتها سألت عليها سألت عليها بشارع الحمرة سألت عليها بشارع الحمرة ما شفتولي ما شفتولي أحلى سمرة ما شفتولي أحلى سمرة يا ربي يا ربي يا ربي طول لي عمره حبيتها حبيتها من أول نظرة حبيتها ما بعرف ما بعرف كيف حبيتها حبيتها الله bijî bijî wellahî bijî. Ez dixwazim tişkî bêjim dema got te ana helbest digot te helbest digot Belê. Heta di melamihê wecê te dijî te te dimesiland. Yani ne temsîla ez bêjim temsîlekî wek dibêje te pê te pê dihesiya. Ez dixwazim ana zê tişkî ji te re bêjim. Dîsa jî bi kamîrê re. Te helaqî kiriye. Heger ez tişkî ji te bixwazim. Ez ji te re bêjim, meşhedekî irtîcalî te ana sekinî yê û zibûnik li pêşiya te yî û meqesê te bi te re yî ya mekîna te bi te re yî ya ya şehê te bi te re yî û şexîlek jî li kêleka te heye ew şexîlê han ber destê te yî û li efa wî pê re teamul bik ew ew şexîlê han tembel e. Belê. Dikare meselen ew li helaqtiya xwe bike û tu pê re wilo wilo meşhedekî çêbike. Serbest e ha eger tu bixwazî. Yani Yani. Ev serî zibûn e. Mesela te dê şeh destê me yê çepê de ye, meqes bela muaxizê destê rastê de ye. Taban em wê diqisînim û vedigerînim hewlo bir ez giham ber guhê wî na meselen zewal fîna min jê kir yanî Hûn dibêjin Cênîk. Cenîk. Cenîk ez ê biqusînim teman awroyê. Piştî wê na ez racim Mûsê teman Mûs adeta me ev bû. Gi min radiş Mûsê gelkî kêfa zibûna datin. Gelek ji wan hat teman. Min radiş zibûnê min wilo dikir Mûs. Min radiş Mûsê min awlo dikin min dixist na tiyê xwe elhewa. Wilo mubaşir têkir û mesela rî bû min qusand wilo. Hecira. Eywa. Ya meselen qemçka wîna minê ba'd man de ew çi piştî wê ca minê daxista ya wilo tevê kir. Bes ferqek mez pir mezin ne mezin pir mezin neqeba me taban biborînin ne eno ez xwe dibînim ha biborînin ji bo na xwedî. Bes tiştek heye jê di îhtîrama zibûn. Pirin ji ji helaqa hebûn mehtî hurmeta min ji war e. Ev ê ev ê ku li min guhdar dikin. Ez ne der bê tavê ma, ez der bê tavê van kesê ku ku ne helaq in û xwe dikin helaq. Ev heya. Meselen zibûn hat. Yanî zûn serê xwe dide te. Gi te biqusîne, te te porê wî biqusîne, tamam min. Te nerî giya pişîna, te yî destê xwe got tap. Ha hewro. Li serê li serî wî xistin sey dadixin. Weke enê tu bê dijminayîkî dike pê riya Na, newro. Edeb û exlaqê di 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 wek di hilaqiyê te heye di cîkî dî de peyda nabûlo. Ya yek tê xwe dide te ser kursiyê te rû tê dibê min xweşik bik. Ez ne xweşik im, min xweşik bik. Fe tu dêla tu serî na wilo dadixînî xeyo tilîkê a bes cêr bieşirî. A tu rewke ji ber el ellebîbû mîn el îşaretî yefhemû. Gi te destê xwe awilo serî xist wê ji ber xwe serê xwe awilo daxê. Tu vê bike û pir rêzibûna bi borîn vêna jî pir rêzibûna min serê wan danedixist. Me hesab dikir û xilas ev miqyasa qirka wî nayê wextê ku ez qirka wî rast mûs helaqa ez lêxim. Tu vê kir û ez gel yanî hurmeta min ji helaqa kişere. Erê wallah. Min behsa meşe dirtîcalî kir demişkilê ka ez ê tişkî tişte bixwazim. Kerem bike. Mamoste ez bêjim em behsa helbestê bikin. Ka ez dixwazim tu şi'rekî din gor kêfa te bi kurdî gi dikaribe bêjî. Belê ez ê bêjim. Ez ê bêjim çavê me. Çavê te sax. Bes berî ez kurdî bêjim vê şerê xwe bi rastî ez dixwazim yanî libnanî wextê ku min ji wer got bes ji bo hûn zabin zanibin û rokê ji roja hûn şahid bin û min ev gotiye û ez ser gotina xwe min. Şerek hebû dibê hebey dibê بحبك يا مجنوني بحبك كيف ما تكوني إن ما سعاكي قلبي بسعيكي بعيوني أف قصيداني آمنة وقال لك جي فان كسي حسام جنيد نزار سائر العلي فان كسا ستراي وأسراناني قوتي طبعا از از واستاذ مازن لطفي ممثل بو ام بهدور اشتغلين تليفوني صندوق بريدا خدامه و گوش مر سترانا بشين و از 50 50 از تم بلدو بشغلن شعر جدنتا وفروتن جمع طبعا اوايا نادي الهواد دبو نادي الهواد ستران داخل كي رابو او سيزده ستران مداني دي يعني يعني باش ما انا دفي تشيكا ودد في برنامجي ودد من ابقى قصيدة لبناني ادي جو الدنيا هرجي هون حاضرن هون شاهدن جو اف ايمن عادل مراد يعني بحبك يا مجنوني اتي ابدا اتي برن وبرن ودزين يعني دزين ننا بين دانين ولا تشتك وانسا شلو يعني ويعني اكيد او يعني 70% 80% جبتني في الساندي أه. وهات بلاف ابدا هذا ندور جبل بيكون هنكا داي هنكا بله ابل مخابن مخابن لك اخلاق حتى هنري جاب كاغن فقرن هلبستك يدن ما مست بزماني كردي بزماني كردي از مقطعك بتشوك هي از از برجاك بتشوك يعني براسي از مصري بدموا اها مصري جبو خاطي از اجا كردي جي بدموا وي چاوي كرمك اه تمام أه. وهجر درفت هبجي از از هيك عربي جي كي بيجم جبو هفالي ما وبريماني عرب اجي كي قدر آه. مصري مقطعك برشاك بتشوكه طبعا مزود دانين ابت شيخ بلكي بلكي جايزه دي شو صاري انا ابقى سيديكم دانينهم يعني آه. بس من جنب احتفاظ كريم قصيدة بيجي دبي مالك مالك بتسأل وانت خايف مالك بتسأل وانت خايف الحب مش بالعين وعالشفايف مالك بتسأل وانت خايف الحب مش بالعين وعالشفايف الحب حلو الحب حلو زي قطر القطايف مالك مالك بتسأل وانت خايف الله الله ايه الحلاوه دي كلها اه اف طبعا مع احترامي يعني خوزي يكي مصري جيولو بزمان كردي دينا بلي آه ام, أم بقرن هلبسة كردي قد كارب كردي. Şoşgerî û li evînî hûn dixwazin. Wellahî tu çawa rehet bi em te re in. Serbest. Temam. Ez dixwazim wilo yeka wilo şoşgerî bidim we. Mirin heye, mirin heye li hemû ciya. Çi li mal, çi li çiya. Dema cengê va hatiya, kole nebin wek roviya. Em şervan in, em şervan in serbilind, çi li bajar, çi li gund. Heylo mîto, heylo mîto, pîrê pind, tu çi dixwînê weke kund? Roja cengê, roja cengê em şêr in, qet natirsin em mêr in, serî li dijmin didêrin, mejî li wa em dihêrin. Mirin, mirin, mirin. Spas. Ev ser mirinê taban biborîn vê gotinê ev qesîda ev şerê han wek dibêjin ev helbesta xisîsen mêj mîtar daniyê. Mêj Kurdê tirsonek daniyê. Yê tirsonek yê ku ji ber ji ber em ê vê bê ji ber soba mala xwe ranabe. Ez ji wî kesî dibêjim rab rab. Wek van kesê ku derketin in. Min ji wan gotî yanî ji bo wa yanî. Ew hestê te çiqa xweş e wexta tu wan helbesta dibêjî. Spas Wellahî. Ez ê yekê jî bêjim taban belê tu belê dawa stranê car. Ez ê eh ez ê a erebî bêjim ji bo hevalê me yî û birayê me yî ereb. Ev jî çûçikê ez ê bidim. Dibê nissa dehr lîye. Nissa dehr lîye û nissa dehr hîye. Nissa dehr lîye û nissa dehr hîye û be'edha bil îşrîn û bitgûl enha bint el mîye. Û be'edha bil îşrîn û bitgûl enha bint el mîye. Û kul min şafha قال عنها مجنونة كل من شافها قال عنها مجنونة لكن مزيونة بكل صفاتها وبشعرها الأبيض يا حلاتها تنام وتصلي على الحصيرة تنام وتصلي على الحصيرة لما تشاور تقول عنها أميرة بس هي ناسية إنها بنت المية بنت المية حبيبي Ev jî ji wek bi diyarî ji bo birayê me yê ereb, hevalê me yê ereb. تشرب قهوة؟ ايه طال عمرك طال عمرك ويش تفكر يا عمك اشرب اشرب تسلم تسلم إيه، اشرب بس ساعة تشرب مية؟ يا بنت المية؟ ايه مية اي يا بنت المية يا بنت المية اي نعم والله اني عطشان اي نعم يا بنت المية ايوه Ez ê tişkî dişte bixwazim. Kerem bik. Tu strana çawan? Tu distrê. Tu distrê. Tu distrê ji ber te em cem te rûdniştin temburê te dixist ew tembura te yewa ditêlûn. Erê. Çi xweş bûn ew rojana. Ka stran kê me bistrê. Piştî biborîn. Em ê li vê dekî stran kê bistrê, em ê li wê dekî herin berê xwe bidin behsa rêzefilmên te bikin, muselselat û eflamên te yê êgo di dema Komîna fîlm wana re te bi war kar kirî. Tamam? Ser serê. Em dixwazin tiştekî li te guhdar bikin. Çak çûçik jê bêjim. Tamam. Hoy narîna rî narî zor ciwan û bejin şîrî. Hoy narî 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 zor ciwan û bejin şîrî. Narî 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 ciwanê narî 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 ciwanê. Hoy narî narî narî. Zor ciwan û bejin şîrîn Hay lay lay la lay lay la lay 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 La lay lay. Allah Allah Allah. Silavê me ji mamoste Xoşnav Têlo re yî. Xoşnav Têlo xalê min e. Ne, strana wî ye. Taban xalê min ji aliyê bavê min ha. Ne. Belê. Ne. Xalanê min berazî ne. Bes ew xalanê bavê min in. Aha. Belê. Ser serê min. Silavê me jê re ne. Pir stranî nazik bûn. Di demên notî de strana Strana yara min wa esmerê Wa esmerê, û pîroz bil te bûkê zave bes ew xwe a Mehmûd Ezîz e. A Mehmûd Ezîz bû bes baş bû baş bû. Erê erê stranê na gazin gazin pişkî wilo cana mulahezat ne wisa. Erê. Bû tişkî ne. Erê erê na na stranê na rastî xweş ne û cumhurî hebû ha. Cumhur kîlo taybet e belkî çar kasî tê. Heta ana jî heta ana jî. Heta ana jî erê rast strana kerwan kerwan diçû. Rehmetiyê Ehmed Kaya û Siran Sirayî. Ehmed Kaya bine ferq neqeba ke Xalid Xoşnav Têlo û Ehmed Kaya rehma Xwedê lê be înşallah cihê cinet be ewî qerar digot. Dengê Ehmed Kaya qerar qerar marûf yanî têgin û Xoşnav Têlo ke ke hunermend ez dibêjim yanî bi cewab e. Cewab û rast. Rast. Erê tebeqeyê ferqa. Ana te anî bîra me ez ê vê bêjim malêşî. Ana gelek hene dibê fenan kes fenan e. Tamam. Em bi nav nakin. Hin hene fenan çilo fenan kî ye? Fenan çilo ye? Me em ji kêr bê fenan? Ew fenanê ku distrê kesranvan. Yê ku distrê wextê ku qerar pêr hebe. Wextê ku qerar qerar pêr hebe. Wextê ku cewab pêr hebe Cewab cewab. û cewab cewab pêr hebe. Rast. Ev mere jêr bê fenan. Belê rast. Mero kar bêje va. Aman tu fenan alemî jî. Erê dengbêjekî dengî na bê. Ev nav fenan hebe ya. Rast. Yê dî ji xwe distirên bes. Aha, yê dî ji xwe distirên. Ji xwe distirên, ji mer distirên. Em pê kêfxweş in. Giş yanî ser serê me hemî jî. Bes Yanî ez hêvîdar im li ser vê qenata Rojavayê delal ê ku dengê min ez qurbana we bim. Gi dengê we ne xweş be ev ê ku distirên ez qurban bim hema saeta we xweş. Xwedê xêra we binivîsîne bes bistirên. Yanî hûn dorê nadin van kesê ku dengê Wellahil ezîm sûnda te li min tune. Evaya zêdî birnamcê evê nabêjim. Anha Fennanînin henin di mala de û we fennanatin jî hene ha. Di mala de dernakevin. Ne en û newêrin. Şermik hey di mala wan de fedî dikin ji bavê xwe, ji birê xwe, ji erê xwe. Te vê kir? Wellahî dengê wan zengilî zengil. Te vê kir? Û ev ê ku dengê wan nexweş û kasêta dadigirin dibê wela em em keza. Ya eyb ji serê wan. Bera xelk ser bê fenan. Wallah العظيم مات المعلم وما تعلم ساعتها يخش ايه ev got te fêm kir ez gelkî ji we memnûn im ji qenata we Rojava em ê li wê dekê berdewam bikin mamoste. Kur ez kengî ez tê bîra me ez dê ji we memnûn im. Ez qenata we memnûn im ehla qenatê. Ya qenata Rojava ye. Ser serê. Navê ser navê welat cê ku ez lê me. Belê wallah. Qamişlo. Sax bin. Belê. Ser serê. Kam ê li wê dikê berdewam bikin nîqaşatê xwe. Dexîrê. Yalla kerem. Ya Allah. Ya Rab. Ya Allah. Kerem ki mamoste. Spas. Te çi te çi kir ya? Elhamdülillah. Carna gava dibêjin dibê ê şanoger ya ê fennan divê mutela bi ser hemû finûna. Divê her tiştî zanibe. Reqs, musîqa, meqamata ji hev derxe, risim. Heta hîlaqa xwe jî fenna. Bitabet ekîd. Yanî yani ev tiştî ana me li wê dekê ser tawleyê me dît. Peyda peyda nabe cem her kesî. Ne ne ez dojê te dibêjim. Rastî. Mamoste em ê ana behsa rêzefilmên te û filmên te bikin di van salên derbas bû. Em bêjin rêzefilmê Evîna Kurd. Wek beşdarbûna yekem, wek muşareka te ya ewil di muselselekî de. Ez zanim cana bi kurdî ji te re min tu wilo çava te awira ji min ve qeyot zane em ê wilo min şerme heyî em ê em ê qamişlokî em ê qudûrbekî biştexilin. Ne? Belê wela ser serê me. Xweş e. Serbest, rehet. Zanî, zanî mamoste wextê gotit bê yanî Qamişlokî, Qamişlo zan çi ye? Qamişlo zelate ye. Rast. Miletê wê ha zelate ye. Yanî Mihemî tê de ne, Mirdelî tê de ne, Kurmaç tê de ne, belam fileyê me file tê de ne. Rast e. Ereb tê henin, Ereb tê de henin, her tiştê birê me Ereb. Ew jî yanî Êzîdî her tişt rast. Û heme jî înşallah em xwe û birê hev in. Belê rast. Bi îznillahi teala. Helbet. Gerek. Ez hawî zimanê me erebî ye. Erebkî û Kurmancî Û cana em bêleyse, em nizan bêleyse ji ku hatî jî. Ne. Belkî ji ji wê alî hatî. Ê nema we di ser masê xuya bû yanî maşallah di mitela ser hemî zarav û lehca ser serê. Saxbî Rabbî sê te ser. Sax. Ez û te wilo piçkî ez bi te rismî min ji ber bernamecê ana min ê min ê hofk danî. Erê wala em ê hebin ya xî wala bê. Tiştên tên bîra me Erê wala wala rojên xweş bûn rojên xweş bûn em dihatin cem malê û me rojên xweş derbas dikir. Piçkî feza ana rewş piçkî na alîkar e. Dest heleka vet wala. Wala min bêriya te kiribû. Spas. Wallah. Wallah min bêriya te kiribû. Ez gelkî kêfxweş bûm jî got te hat. Piştî mihawelat. Kamê behsa evîna Kurd bikin û behsa va filmên te yî vê dawî bikin. Hêjayî. Ez ê tiştên nabêjim em ê em ê pişkî bi serahetî bi tiştan. Baş. Tiştê ez karibim ez ê bêjim. Tamam. Tiştê nikarim ez ê vê. Na na tê ka tê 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 bêje. Yanî ez bêjim sînorê ê em bêjin Tiştek heyî navê na cüret e û tiştek heyî navê na weqahet jî. Na na. Cüret ser kêfa xwe ez cüretê ebeden. Ez na ez ebeden ez natirsim. Tamam. Ji kamîrê bi wila min exîr ez te jî natirsim. يعني بلا مؤاخذة بس ولكن انه مثلا كوقاحات ما وقعت Kê nabe têkevit fen. Na na ez dixwazim. Fen û weqahet jî nabe. Belê helbet. Na na ez dixwazim vê napirsê ji te bikim. Ana ez ji ber kesin nêzîkî hev in hevdû bêjin sax be. Mamoste Ebu Ebdo Adil Murad. Naam. Piştî vê mesîra dirêj fenniyen. Belê. Ti derbasî va rêzefilman bû bi rengekî akadîmî yanî rengekî resmî tu beşdarî te rola sereke stand di Evîna Kurd de, te rolên sereke stand di filman de jî belkî navê wana nayê bîra min û nayê bîra te jî. Bes ema rolên sereke te stand. Na na me behsa Tamam tu ji bîr. Tamam lê ema ez dixwazim bêjim. Tu dihesib te heqê xwe stand. Fenniyen wek mumessil. Piştî got derbasî vî miselselî bû û van filman bû. Û kurte film in jî mesela em bêjin weko filmin kurte film yani. Bi kul seraha. Wallahi bi kul seraha şe bêjim. Bi rastî yani ew qes mesrah tedî min ji ser qala mesrah kir û bi wa muxricînê serserê me heme rê yani silavê min ji vir heta wê de ji wan re yani tedî kir. Eh, ê ku min got û qisûrê efû bik, ê ku li min guhdar dike ana û li me dinere, gim nabîne gotibe qisûra min pir efû bik, nema te êşê min. Ez xwe ji bîra dikim bi rastî. Ev çû. Ke mesela rêzefilm û eflamê ku ana me çêkirî sîneme û û heta diayet. Bigorî ji bo bes bo mamoste ji bo diyar bibe ji xelkê re bi komîna film re ne? Bi komîna film wek dibêje rêz û silavê me ji war û serkeftinê em ji war dixwazin û wek dibêje berhem in bi rastî cê cê rêzgirtinê ne û hêja ne ev filma ne. Hêja ne ebeden ebeden erê wela. Belê mamoste kirin. Beriya te dinê. Di rêze film de û û û û tu dakev. Tamam. Taban film jî me çêkirin û îlaxirî. Bes ez çilo ino mesela ez mirtah im, ez mebsût im, ez min xwedî ez îca mesela îca ha bên qosên îca ino ez ez bûme fenanek. Ne ez xwe dibêjim. Xelkê ku ku wextê ez dirim sûkê bi rastî min dibînin bi xwedê hina sureta bi mir digirin. Em karin suretkê bigirin te fêm kir. Îro bi xwe ez çûm prova te fêm kir. Hinek li wir kar dikirin wek yanî hevalê jin bûn keza wilo bi rastî Taswîr ji min re sewirand wilo. Min piçkî temûrê dixist rastî. Got xem nake ez ji ser bisewirînim. Wilo fe ev herekê wilo û taswîrek di vê derê. Û mesela ke muqabela ku ginarê heza wilo min bi me re dike wilo ez yanî ez teşekura xwe bi Xwedê tînim te fêm kir nû ez bûme fenanik. Ne xweş e ez ê fenanim ha ne eno ez bê xel dihêlin ke ez bêjim eno eno xelas tu bû fenan bes welakin tu negihayî qumê. Seqerîk bi erebî ya qusûra min efû bikin ev ê kesên me guhdar dike. Dibê ma til muellem û ma teellem. Aha. Kes nebê ya gelî li min nerin û guhdar dikin. Ne ke mumesilîn, ke mutribîn, fennanîn wê Nebe em gihane qumê te ra û negihane pişta zikê xeynî efû yanî. Em giş ez jî ewel yek ez. Fema til muellem û ma teellem. Kes negihayî tarî. Belê mamoste ez çi dixwazim bêjim biborîn. Ez dibêjim meselen wek Adil Murad. Naam. Yanî ez dîsa dibêjim ez kesekî nêzîk te nas dikim. Yanî hem di warê şano dijî hem di warê meselen te dît ana me behs kir. Tu resim dikir meselen demekê yanî heta ez dixwazim tişkî bêjim belkî me negot. Yanî heta salona te yê helaqa bûbû cê birova. Ebeden. Yani te salona helaqa. Wayê di tembûr sê tembûr di qozîka salona min de bû. Rast e. Salona helaqa. Salona te yê helaqa tu berber e ji xwe. Taban. Û ji xwe te berî wêna jî te got te got ez. Merkeza jî min ders daye pro yanî muderbê helaqa bûm. Muderbê helaqa. 10 sala. Berê. Her şeş meh ez nifşek min cedidan yani. Belê. Elhamdülillah. Ana tlabê me ê Şagirtê te ana çûne Ewropa bûne xwedî mal û her tişt û siyare û xanî kirîn her tişt. Ez kêfxweş im. Fexr e. Emrê yanî ev fedla Xwedê yî. Piştî wê fedla min ê belkî. Erê. Mamoste yanî gava meselen me behsa rewşa yanî bi rastî yanî di demên salên 80 û notî dijî. Yanî rewşin gelkî zehmet bi ser me ro derbas dibûn. Yanî meselen tu wek ana me da diyar kirin tu helaq bû meselen salonê de we bi rova çêdikir. Ji ber meselen nûcî tune bû, alîkarî tune bû. Meselen demekê di şano meselen te pêşkêş dikirin di kurtefiliman de. Kurtefilmên berî te çêdikirin ew filmên ew filmê ew ê Kunduro û navê çi yê ew filmê ê tu tê serxweş dibû nima navê tê bîra min çipikê nizanim çi erê tê ew filmê ew ê berê ew ê notî wana de Textor û Kundir Textor û Kundir Textor û Kundir bû û yek dijî ke hebû Katij mir bêj nema tê jî. Wallah mişkile nav yanî el ber ma min bes ca nav. Textor û Kundir me got. Ez jî ez jî zakira min jî êdî. Û ev ev ê Filmek dî hebû a Şêx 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 Niza Kîlo. Ev çilo bû ev heqîqetik bû ha. Bi ra çêbû li keza filan gund. Em bi nav nakin. Şêx Şêx Bihuşt. Şêx Bihuşt. Şêx Bihuşt. Me nav kiribû Şêx Bihuşt wilo. Ev şêx yanê di film de xêra dikit gundiya de. Ew şî kerton merton ew gulo dalîna ew nîza tu didin wa. Pîrekê wê derê jinê wan yanî qes kêfa wan dihat. Ev şêx yanî tişta Musa wilo didime belaş. Vê taliyê îca derba derbe çivîra ji qewla birê me ya ereb derbe çivîra dibirde Got, Îca vê carê em ê qenînê xazê ji we bisînin ê vala û em ê îca ji wer dagirin wilo belaş. Û ca gişt diçû. Û ferikand çi bû? Ferikand anîn, qenîne anîn te fêkir ê min qenîna min î xazê tune bû. Ez û ca xwe tenê ne. Ez el esas ez elberekê me. Wilo feqîrakî min keza wilo. Min papora xwe anî. Erê wilo bi zimanê yekî wilo insanekî feqîr min wilo got rabû ca min got taban negiz qala film diştexilîm wilo yanî go go lao go qenînê xazê bedilîn kure ne papore şêx bihuşt hingî feqîr e te fêm kir xwedî teala emrî biqesifîn înşallah. Got xem nake bere qe papora xwe jî bîn xem nake. Na ça qey çavê xwe berdaw bû paporê. Xwedê papor jî çû. Kir minnetî. Kir minnetî. Ino ka werî ku ne xem na bîn. Min dayê de ew papora xwe û min dua jî jêr kir û dua ha. Kir ji ber papora te qebûl kir. Qebûl kir eywa. Û Xwedê qenîne hemû çûn hat dizîn û papora min jî destpêka wê jî ew jî çû. Ev filmê a Şêx Bihuşt bû ew jî. Filmên dî hebûn ke mesela. Erê ew ew te em behsa wan em behsa wan dikin dema wilo wek dibêjî belkî bi ne bi rengekî rêxistin kirîn. Yani ne bi rengekî munezzam. Yani şolê xal û xarzê bû. Ka werin herin me kamîra filan bînin. Ala fikra ez ê vê jî te dibêjim. Tiştin gimid La ilahe illallah. Qusura me efû bikin. Ev ê got min guhdar dike ê got mird mesilandin. Erê. Nesil cem min tune bû. Nas tune bû. Bes min digot ya cema ez çi me? Ez çi me wek ana filmê çipik. Digot tu insanekî sekîr î. Serxweş. Tu serxweş î. Belê. Û tu û tu ket rolê. Qiseta tu wilo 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 yani tu insanekî sahib şehadê yî. Şehadê te pir in. Tu zilamekî yani tu muteallim î tu keza û keza keza. Erê yani tu zane tu bîrewer yani. Bîrewer bes eqidî ji heyata xwe. Eywa. Li vir Ne bi şehada me wezitandin, ne bi tişkî em kar dan me û heta ana jî kehî me nexistin tişkî. Ya wellahil ezîm dej me berdo muhim. Li wir ez sikran ji ez dişexilîm min kulê xwe digot. Tamam. Me ew film dît ya. Erê ew film bû ji bo rû îca qet zane filmê çepik wilo bû filmê textor textor û kundir Hinek jê teban ji vir got tê wilo vê ji wilo vê jî îca min jî lê zêde dikir. Ew tu piştegalî ji bo em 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 ji cem min bû yani nas cem min Ew xwe çîroka wê jî rast e ne? Ew çîroka ew textorê ku şaş di zikê nexweş dihiştibû. Zanî eşevê ew dektor Allah yizkirek bil xêr dektor Şendîn. Demê kir Şendîn Şendîn ewî ev çîk nivîsand Erê û ekîd te dî dektor dektora nazik e û zanit bê çi meselê fe ekîd min el waqa hatiye. Ji waqa hatiye. Eywa. Gava şaş. Belê. Ez textorekî ne baş bûm. Ez textorê pera bûm. Ez textorê ku ez dixwazim pera bidim hev. Ez textor ez dixwazim ez vêlata çêkim, siyara bikirim, tişta. Ez têkem warê ticara, ez têkem warê eqariyata de û ez textor im. Ez ketim warê eqar. Min xanî difirotin, min çiqe difirotin, min dikirîn û helo macera. Mihnak însanî. Mihnak însanî. Te kir ez li vir bên qosên textorê nebaş bûm. Ê nebaş bûm. Heta wextê ku nexweşik da cem me, min raçête dayê, min digot bine te her cem filan seydegê. Erê. Tê filan dermanî cem filan seydeliyê bîna. Bine tu neri cem seydelî gî ha. Ew jî tirsiya. Erê fikra feqîr û nexweş. Ana bêj goş bom. Erê erê textor erê textor. Diçû ê ez wî mutefeqin. Taban biborîn textorê gul min guhdar dikin. Ser serê min û hurmeta min ji we re çi kesê textorê şerîf û ibn şerîf û esîl ibn esîl. Ez rêbûna xwe ji we dixwazim. Ez qala textorê nebaş dikim. Ê ku hiş pera dikin. Temamen. Eh, li vir Ew jî dibêje çîroka wî na waqeî bû. Na na mentiqî mentiqî û waqeî bû. Ne ez nikarim bê ew le na. Fe ekîd wê ji waqeatê be. Erê. Di gelkî diplomasî yexî. Bê waqeî bû. Xeyo nizanim belkî bes ez bê waqeî çima ji ber êgo danî Doktor Şemdînê. Te vê bir. Fe textor hiceta textora nas. Erê helbet. Ana insanê riyadî tıbbê zane ev yanê Erê tu bêdî bes piçik li exlaqî pêr heye. Ev heqî tir dibe. Eybê hevdu nas dikin. Eybê hevdu nas dikin. Belê rast. Ev qezanî. Mamoste. Belê. Ji bo dema me zêde dirêj nebe. Em ê vegerin behsa bi tecriba te bi komîn film. Komîna film. Te berhemin derbasî hinek berhema, hinek emal, hinek muselselat. حلو الكلام يعني دخيل ضحكتك انا برهم ناس ne merhem ji min qala doktora berhem merhem tiştek û berhem tiştek berhem şikleke û brahîm şikleke û merhem şikleke û berhûm tiştek em bi qala gelek tiştê kurdî nêzîk hevin bes bi nuqtakê bi tişkî dixeyirê rast nefsa got taban nefsa luxa erebî jî ha luxa hurmeta min ji luxetê gişî re berhemê gote Karê ku te tê de beşdar bûyî bi rastî rola te tê de yanî ne tenê se ana ez ne dibêjim mesela rolên sereke mana ta wek dibêje star e. Ne eno na na hinek hene ana me behsa çipik kir me behsa wa rola kir te digot min rolê xwe nedixwendin te dî cana Slavskî wana jî dibêje dibêje aha dibêjin rola biçûk û rola mezin tune yî. Lîstikvanê mezin heyî wê biçûk heyî. Ebed. Wilo bû. Ne rola biçûk û rola mezin. Aynen. Serkeftin ji bo. İnşallah îmaî be. Belê. Bi îmaîyatek teherekakê çêke bi îmaîyê xwe wilo cemhûr hijê kirê feîzan bitûleta te ye. Rast. Tfedel. Ser serê wî zîd fedlek. Wallahi mamoste yanî dema me kurt e lilesef. Mixabin yanî. Ez kêfxweş bûm. Qurbana te bim. Sax bi qurban. Sax bi Xwedê neke. Emir dirêj bi. Xwedê Teala emrê we jî dirêj bike Sax bi Rebî. Yanî xelekek cuda bû hatina te tê de û geş bû. Geşbûneke wilo da dilê me kêfxweş bûn. Sax bi. Û spas got te qebûl kir te derbasî yanî. Ya ahla we sehla. Ez gelkî kêfxweş bûm bi we re jî û bi qenata we yî Rojava û û gelekî hurmeta min jî ji qenata we re we we hişt got ino ez bêm û ez bêm xuyakirin di wê qenata we yî Ciwamêr bi nav û deng. Tu ciwamêr. Mala te ava. Ser serê mamoste. Ka em ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Ya xêr. Û em ê gotinê xwe berdewam bikin. Gotinê bin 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 ba. Em ê Tehtilawa. Tamam. Xelas tamam. Sağ be. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû, mivanekî nû hûn bimînin kêf û xweşî de li benda me bin Diodrama ser ekrana Rojava. Silav. Silav be. Ser serê.